daꞈ la mehˍ, cuˇ daꞈ la mehˍ ma. Praise the Lord. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ kaˇ lo ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ shehˉ ve leˇ lo ve teˇ yanˇ mehˍ. Chaw yaˇ maˇ la lawˬ. Ngaˬ nyi a leh chi teˇ pawˆ teˇ g'aˇ leh maˇ miˇ, miˇ maˇ taˍ lawˬ. Suhˍ ceh k'oˆ tehꞈ maˇ taˍ na. K'oˆ tehꞈ nawˬ leh suhˍ kiˬ la. Suhˍ ngaˬ mehˉ na lo hiˉ le taˉ ve shu jaˇ le. Suhˍ teˇ kaˇ k'oˆ tehꞈ nawˬ a, paw naˇ hkaˇ meh naˇ hkaˇ henˇ tuˬ sheˍ. Yaˇ tsuhꞈ teˇ kaˇ ve, yaˇ k'awꞈ hk'aˇ chi hiˉ le hk'a shuˍ law chi k'o, nyi hk'e hk'a shuˍ, oˇ yehˬ lo kaˉ leh yehˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ law na. Oˇ tcuhˍ paw naˇ hkaˇ meh naˇ hkaˇ, yawˇ ve lo, chu lo caˍ haiˬ ce ma, chu lo viˇ tuˬ, a miˇ chu lo cawˬ e, hawˉ hk'aˬ leh, iˉ caˉ viˬ leh teˇ pawˆ, k'awꞈ k'awꞈ chu lo caˍ yuˬ taw cawˬ nyi te. Geh jaˇ lawˬ a la. Chevrolet lo gaˇ yaˇ, Chevrolet taˇ laˬ lo gaˇ yaˇ mehˍ. Chevrolet taˇ laˬ lo gaˇ yaˇ, ice. A mawˬ miˇ ca yuˬ tuˬ, yaꞈ nyi a leh chi lo hkiˉ tuˬ yaˇ. A mawˬ yiˇ ngawˬ la. Maˇ viˇ a, hk'a miˇ le miˇ le. 10 minutes. Yaꞈ nyi leh chi teˇ pawˆ, teˇ pawˆ lo hiˉ tuˬ yaˇ mehˍ. Chevrolet lo gaˇ ve mehˍ. A meh ceh na taˇ laˬ. 85, 80 leh lo le k'oˆ naw. Mvuhˇ hpiˇ hpawˇ gaˇ leh maˇ suhˍ mvuhˇ htehꞈ shehˉ maˇ na. A miˇ ngaˬ haˉ lo caˍ haˉ ve tuˬ yaˇ nawˬ teˇ hkiˬ hk'e. Meh naˇ hkaˇ ve lo, paw naˇ hkaˇ meh naˇ hkaˇ ve lo chaˇ. Chaw yeˇ ha kiˇ maˇ chehˇ law. Suhˉ chaw yeˇ a daꞈ ngawˬ chi nyi. Awˬ keh k'o mvuhˇ clear la nawˬ leh, gaˇ ve chehˇ, a ngawˬ htaꞈ leh nawˬ leh, a ngawˬ na gaˇ ha ni. Ngaˬ heh, a miˇ teˇ pawˆ camp te lo leh tuˬ yaˇ. Chaw kaˇ laˇ yiˇ maˇ la sheˍ, ngaˬ teˇ shiˍ puˇ sheˍ nyi leh te. Leh te a mawˬ awˬ kiˬ caꞈ ma oˇ leh, a meh lo a la chehˇ yaˇ. Kaˉ meh nawˬ tcuh gaˇ leh leh. Gaˇ ve chehˇ. Gaˇ ve chehˇ. A la 5 minute kaꞈ gaˇ ve nawˬ campsite lo. Naˉ teˇ kaˇ iˉ daꞈ haw mehˍ. Hpu maˇ ki haw. Hk'e miˇ hkaˇ hk'aˬ ha gaˇ ha sheˍ. Cawˇ lawˬ. Hk'e te laˬ leh a k'aˉ awˬ ma paˉ te leh, a k'aˉ miˇ hkaˇ yuˬ shiˍ leh teꞈ ca mehˍ. Mvuhˇ hpiˇ hpawˇ iˉ gaˇ ve chehˇ lawˬ. Ca giˇ laˇ mehˍ, nyi ca giˇ laˇ ngaˬ heh chi lo. Dickey Creek lo a miˇ giˇ kiˇ haw. Cawˬ la tuˬ sheˍ. Naˉ ngawˬ naˉ keˍ k'oˆ lo nyi. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ iˉ trailer tanˬ shiˍ leh, a mawˬ ngaˬ heh Friday hk'e dawˇ tcuh camp te piˇ ve, ngaˬ lo chaw yaˇ geh, yaˇ te paˍ geh naˬ camp ve, ngaˬ laˬ lo k'ai tuˬ ceˇ. Teˇ pawˆ nehˬ iˉ maˇ k'ai cawˬ, camp ve hk'aˇ jaˇ leh, awˬ paˇ hpaˇ ve naˍ maˇ shiˍ. Hpaˇ laˇ laˬ chehˇ law laˬ. A miˇ hpaˇ law laˬ. Ngaˬ cawˬ a miˇ ngaˬ heh cawˬ. Chi ve yawˇ kiˬ daꞈ haw mehˍ cawˬ ngaˬ cawˬ. A lo ka te leh maˇ hk'aˬ na maˇ shiˍ mehˍ ve mehˍ vaˇ, mehˍ htaꞈ mehˍ vaˇ hk'aoꞈ chehˇ naˍ. Chi beuꞈ a miˬ hpaˇ lehˬ, the same place naˍ maˇ sheˍ law, ngaˬ chaw sheˍ yawˇ kiˬ daꞈ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hawˉ mehˆ chiˇ taˍ laˬ heˆ law, a miˬ hawˉ mehˆ maˇ cawˬ e k'oˆ te le. Hawˉ mehˆ, ngaˬ chaw mehˍ yaꞈ nyi teˇ pawehˇ chaw Chevrolet lo gaˇ ve mehˍ. Kaꞈ g'a haw law pon. A yiˍ bon hk'a nehˉ g'a law viˉ law law g'a law law law. Bon lo hk'a nehˉ g'a law law haꞈ. Ngaˬ chaw yaꞈ nyi lehˬ tcuhˬ ngaˬ shehˍ hpaˇ maˍ leh mehˍ. Mehˍ chi bawˬ ngaˬ hehˉ leh sheˍ teꞈ caˇ law leh, ngaˬ hehˉ leh teꞈ caˇ kaꞈ law mehˍ chi. Ngaˬ chaw cawˇ chehˇ law, chaw mehˉ te maˇ g'a vaˬ oˬ. Yiˇ maˇ gaˇ vaˬ oˬ. Ngaˬ ve a na kehˬ luˬ taˉ ve oˬ. Kaˇ leh kehˬ luˬ taˍ taˉ leh k'oˆ. Nawˬ iˉ luˬ chehˇ taˍ taˉ leh k'oˆ. Hawˉ mehˍ teˇ pa shaw chiˇ tawˍ ve sheˍ law law. Mehˍ a law nawˬ ve luˬ daꞈ ma Tundra maˇ ciˇ te la leh. Awˬ yanˇ jaˇ ve laˬ sheˍ, ngaˬ ngaˬ teˇ g'a pehꞈ law. Jaˇ ve hpiˇ nehˉ tehꞈ, hpiˇ nehˉ tehꞈ awˬ yanˇ jaˇ teˇ nehˉ g'a pehꞈ law. Maˇ jaˇ tuˬ te leh, mehˍ mehˍ hpawˇ chi hpawˇ hk'aw na. Hk'e hpawˇ kaꞈ ka te ve hk'aˬ hk'aˬ htehˇ tiˍ te viˉ cawˇ le hehˉ paˍ laˇ ve hehˉ. Naˍ hpawˇ. Chi ma teˇ g'aˇ worry te jaˇ leh chi law zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a sheˍ. A ci ne, a ci ne taˍ viˉ hehꞈ. A ci ne a. Ngaˬ ve teˇ kaˇ leh maˇ haˍ gaˇ law ve, teˇ pawˆ teˇ kaˇ teˇ kaˇ ca haˍ gaˇ leh law kiˬ mehˆ. Teˇ kaˇ teˇ kaˇ nehˉ haw haˍ gaˇ leh. A na yaˇ miˇ ngawˬ mehˍ, mehˍ naˉ hkaˇ oˬ, nawˬ yaˇ ngawˬ a mawˬ na lo. A iˍ ca k'oˆ nehˬ cawˇ chi mehˍ laˇ law nyi hehˉ oˬ. A na taˇ chehˇ mehˍ mehˍ htaꞈ oˬ. A na yaˇ miˇ. Cuˇ baˬ oˬ, cuˇ baˬ ngaˬ teˇ cawˇ ve shaw. Cawˇ ve oˬ. Ngawˬ laˇ ngawˬ yawˇ g'a duˇ hkuˇ tuˬ yaˇ na. G'a duˇ hkuˇ tuˬ yaˇ. Yawˇ ve na ve. Nawˬ ve miˬ hkawˇ g'a duˇ hkuˇ law mehˍ. A miˬ tehꞈ ngawˬ laˇ sheˍ nawˬ taˇ jaˇ ngaˬ teˇ. Laˬ chu ngaˬ k'oˆ maˇ laˬ laˬ sheˍ. Nawˬ naˉ ve yuˬ yaˇ ngawˬ yuˬ yaˇ. A ceh yaˇ shiˍ ngaˬ teˇ yaˇ cawˬ. Kwa viˉ choˬ lo, kwa viˉ a ceh, kwa viˉ sheˍ. Kwa viˉ. Ngaˬ kwa law. Ca kawˆ nehˬ cawˇ law mehˍ nyi. Ngaˬ chaw, chi lo hiˉ le lo heh tehꞈ, suhˉ ceh daꞈ jaˇ mehˍ ngaˬ chaw. Yuˬ yaˇ ngawˬ sheˍ hk'e te, yuˬ yaˇ ngawˬ sheˍ. A gaˇ ve awˬ hawˉ hkawˇ tuˬ e, a htoꞈ naˬ hkawˇ tuˬ sheˍ. Ca yuˬ law, ca yuˬ, yeˬ law kaꞈ ca yuˬ a laˇ law, ngaˬ gaˬ ngawˬ laˇ law. Laˇ htaˇ baˆ ve a kuˬ shiˍ cawˬ yeˬ ngaˬ gaˬ ca ngawˬ laˇ ve yoˬ. Lu chiˇ hkaꞈ ngaˬ chaw. A lo ngaˬ lu nehˬ a. Awˬ ki caˍ ve laˬ hehꞈ. Lu awˬ na hk'e na caˍ yaˇ chaw kaˇ laˇ maˇ laˇ e. Kaˇ laˇ maˇ laˇ e. Ngaˬ hehˉ ve g'a chiˇ hkaꞈ lo maˇ lu a. Awˬ chaw mehˍ. A ceh mvuhˇ chaw mehˍ na awˬ hpawˇ maˇ cawˇ mehˍ. Ngaˬ chaw chi cawˇ jaˇ la ngaˬ hui yiˇ yuˬ laˬ heˆ. Chi ve teˇ chi suhˍ dawˇ leh piˇ a na ras lo hk'a cawˇ g'aˇ la ngaˬ ve chu le hk'e hk'e sheh la. Cawˇ chehˇ hpaˇ e. Cawˇ chehˇ, yaˇ cawˇ chehˇ, cawˇ chehˇ. Iˉ miˬ lo hk'e te leh. Awˬ cawˬ miˇ chi puˇ leh leh. Ca kawˆ geh la. A leh jaˇ leh ce yaw teˇ g'aˇ leh. Yaw chaw maˇ cawˬ yaw, yaˇ shu sha tuˬ yaˇ. Maˇ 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 leh. Awˬ yaˇ te leh, awˬ yaˇ te pehꞈ sheˍ yaw yaw. Tuˬ te hehˉ chi. Cawˇ law chi ve teˇ kaˇ mehˉ ve hpaˍ kiˇ maˇ cawˬ ve lo leh. Ngaˬ kuˉ e mehˍ vaˇ htu kuˉ chehˇ naˍ chaw kiˇ maˇ heˆ leh kuˉ te to chehˇ nawˬ. Yaˇ lo. Nawˬ kuˉ e cawˇ law chi hawˉ mehˍ sheˍ pa shaw tehꞈ ve sheˍ te. Kaˇ laˇ ca ve g'a te mehˉ hk'e g'aw ve leh tiˍ law leh. Hk'oˆ te ca g'aw ca chiˇ a na ngaˬ naˉ a chi na. Naˉ iˉ hkehˉ piˇ la tiˍ tuˬ hk'aw na. Ngaˬ chaw mehˍ Esther. Ngaˬ chaw ngaˬ hehˉ chi hk'e te te ngaˬ chaw. Te hehˉ. Ngaˬ chaw Esther ngaˬ chaw maˇ miˇ hk'e te te. Ngaˬ chaw nawˬ maˇ la te leh. Chaw Chevrolet lo gaˬ leh kuiˬ. Chevrolet lo chaw lo diˇ kiˇ. Ngaˬ chaw ngaˬ hehˉ yaꞈ pehˍ chaw Chevrolet lo ha chehˇ. Chaw teˇ kaˇ lo gaˬ sheˍ. Chaw chi te leh. Chi ve awˬ pon naˇ hk'aˇ mehˍ naˇ hk'aˇ ve ngaˬ chaw. Tent chi. Mehˍ vaˇ tuˬ te la. A tuˬ te mehˍ taˍ. What are you doing? I'm doing awˬ hk'aˇ tawˍ. Awˬ hk'aˇ tawˍ te ceh mehˍ awˬ hk'aˇ tawˍ. Naˉ ngawˬ laˇ tuˬ tuˬ naˍ giˇ la e. Giˇ tsuhˇ hk'aˬ ce. Te laˇ. A naˉ bawˇ tuˬ cawˬ, a miˬ bawˇ tuˬ. A miˬ bawˇ tuˬ. Ngaˬ chaw mehˍ taˇ te te. Naˉ ngawˬ. Naˉ ngawˬ. YouTube htawˇ te htawˇ ne ngaˬ naˉ cawˬ yaꞈ te. Taˇ te ngaˬ hkiˬ shiˍ shaˍ ha la. Ngaˬ chaw. Nawˬ mehˍ teˇ pawˆ cuˬ gaˇ mehˍ. Yaꞈ pehˇ choˬ gaˬ mehˍ. Gaˬ leh awˬ chiˇ tiꞈ yaˇ ngaˬ teˇ hpaˍ. Chi hk'a na. First night. Tent chi hkawˇ la na. Kaˬ la mvuhˇ miˬ, kaˬ la mvuhˇ miˬ, kehˬ lo caˬ haˉ yoˬ, camping te ve chi hk'e ma. Naˉ awˬ hk'oˆ hk'aw yehˬ hk'aw chehˇ chehˇ na nawˬ. Awˬ meh, chi lo shehˇ ve le lo caˬ teˇ yanˇ. Teˇ paˆ chi te ce. Paw va laˇ yi tehꞈ la ce energy. Ngaˬ ve teˇ kaˇ, chi teˇ kaˇ shaˍ piˇ. Ngaˬ liˇ buiˬ laˬ heˆ. Mawˇ ve haˉ niˇ, haˉ niˇ tawˇ ve nawˬ. Choˬ liˇ ngawˬ pehꞈ uiˍ ve laˬ. A cehˇ maˇ pawˆ la nawˬ. Tawˇ ve shaˍ. Chi hpaˇ liˇ heˆ heˆ awˬ hkeh gaˬ. Paˍ vaˇ-oˬ, tawˇ ve paˍ vaˇ-oˬ. Hpehꞈ jaˇ leh paˍ vaˇ lehˬ, ngaˬ liˇ ca beˬ tiꞈ htawˇ neˇ leh g'a lo mehˍ laˬ. Laˇ nawˬ paˍ vaˇ chi piˇ-a law. Ngaˬ mehˍ. Iˉ maˇ kuˇ yeˬ choˬ lo gaˇ mehˍ, k'oˆ tuˬ liˇ maˇ tawˇ ngawˬ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Yaˇ yaˇ. Teˇ chaw maˇ mawˇ clear leh. Yaˇ. Yaˇ yaˇ. Yaˇ maˇ. Nawˬ a htoꞈ te te nawˬ. Chi a shu beˬ a nawˬ beˬ a laˇ, ngaˬ beˬ a laˇ, mehˉ a shu beˬ a nawˬ. Oˇ chi meh ngaˬ heh chi lo shehˇ ve le lo ca chehˇ meh yaꞈ pehˍ. Teˇ teˇ ve hk'aw YouTube hk'aw piˇ htawˇ laˬ. Ka lehˬ teˇ caˇ, yaˇ maˇ cawˬ tehꞈ, chi teˇ caˇ. Kaꞈ maˇ te ve biˇ maˇ shiˍ ve, ngaˬ te pa na hk'aˇ chi teˇ caˇ. Caˇ gaˇ. Te te kaꞈ shiˍ hkawˇ te laˇ leh. Maˇ heˆ ve a mawˬ hk'e g'a lo meh te. Yawˇ te ve hehˉ peꞈ leh, saˍ laˇ chi saˍ laˇ hto hto naˬ te pa kiˬ leh ciˇ jaˇ yawˇ te. Yawˇ lehˬ caˇ tuˬ te la. Ciˇ yawˇ te. Lehˬ, yawˇ lehˬ caˇ tuˬ te, yawˇ yaˇ shu caˇ ma, yawˇ yaˇ shu caˇ kuˬ tuˬ. No, no, no. I can do it, my hand dirty. Yes, mom. Yes. Peˇ kiˇ yaˇ taˍ law ma. G'a ce lawˇ maˇ ce. Bawˇ jaˇ ve maˬ g'a ce lawˇ ve, ce teˇ jaˇ ve k'o g'a ce lawˇ ve. Hk'aˬ to caˇ caˇ pu hkuˇ lo hkawꞈ la ve. Pu hkuˇ lo hkawꞈ shaˍ shu jaˇ. Chi teˇ g'aˇ paˍ mi hehˉ laˇ yaw maˇ daꞈ-oˬ. A htoꞈ le k'oˆ-e. Paˍ mi mehˉ la k'oˆ-e. Kuˇ maˇ cawˬ pehꞈ tehꞈ. Caˇ ve, caˇ ve. Caˇ ve. Teˇ htaꞈ dawˇ tuˇ tuˇ k'oˆ a-e. Ngaˬ ngaˬ air fry te hpaw meh law. Meh law, meh law. Awˬ leh kaꞈ ca bawˇ leh la ve. Tawˇ chehˇ la. Ca mehˉ chehˇ leh tcuh daꞈ. Ca leh kaꞈ tcuh daꞈ ve ngaˬ nyi. Nawˬ oˇ liꞈ kaꞈ liˇ cawˬ a. K'awˇ g'aꞈ yawˇ k'awꞈ te tuˬ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ te k'o laˇ, yawˇ k'awꞈ te tuˬ ve. Mvuhˇ k'oˍ yaꞈ k'aw gaˬ la peuˬ, haꞈ laiˉ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ geh ca kiˬ a yoˬ mehˍ, haꞈ k'o hk'a k'awꞈ ca kiˬ a peuˬ. Laiˉ tcuh nyi peuˬ awˬ paˍ lo, k'oˆ jaˇ ve mvuhˇ haw mehˍ laˇ k'o, nyi ma hk'aw lo k'awꞈ daꞈ jaˇ, haꞈ leh Ngaˬ hpehˇ kaꞈ ve laˇ, maˇ g'a hpaw. Oˇ, ha, mvuhˇ hk'aw maˇ loˬ. ve hpawˇ kaꞈ leh awˬ hk'aw lo Mawˇ k'oˍ yaꞈ k'aw gaˬ la peuˬ, haꞈ leh awˬ cawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ geh ca kuiˬ a yoˬ ve, haꞈ leh ha k'a ca kuiˬ a ve. Laˇ tsuhˇ yiˍ po awˬ pa lo, kawˆ daꞈ ve mawˇ hawˉ mehˍ laˇ k'o, liˇ ma hk'aw lo mawˇ hk'a teˇ g'aˇ tuˬ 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 laˬ ve ba naˉ lo. Haꞈ leh ca Sanˍ htaˇ ve pa k'oˆ htaꞈ lo, laˇ ve chi hk'oˆ te ve hpehꞈ ca, teˇ g'aˇ le kuiˬ tuˬ ve, haꞈ leh ca, peuˬ ca ceˇ, haꞈ leh awˬ cawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ gaˬ cawˬ k'oˆ ca ve miˬ laˇ, daꞈ ca nyi sha ca ve awˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Sanˍ htaˇ ve pa G'awˇ tcuhˬ, ngaˬ heh shehˍ hpaˇ maˬ yaꞈ pehˍ. Naˉ maˬ tehꞈ maˍ kaˉ lawˬ lawˬ. Maˍ kaˉ laˬ. Liꞈ hk'aˇ g'a na sai lawˬ. G'awˇ tcuhˬ mehˍ, a miˍ ceh leh chehˇ mehˍ. Chi ve ka tuˬ maˇ g'a mehˍ. Ka htaˇ ka suhˍ htaˇ. G'uiˬsha teˇ kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ ceh k'o, hpehꞈ bawˬ tuˬ piˇ yoˬ. Nawˬ vaˇ teˇ yanˇ leh nawˬ ceh k'o, Yawˇ htawˇ ve. awˬ choˬ. Chi ve ca taˇ tuˬ, g'aˇ shaˍ tuˬ, g'aˇ shaˍ hk'aw chi ca taˇ. Mvuhˇ cha ve ceˇ, ngaˬ choˬ chi ma tuˬ te chehˇ naˍ te jaw leh te chehˇ law yaˇ. Awˬ meh ma te, awˬ meh ma te, awˬ meh ma. Chi teˇ, chi teˇ, chi teˇ chi ve ca ve kuˬ k'o ceˇ. Chi teˇ ngaˬ choˬ. Chi teˇ ve naˍ ve, vaˇ ce k'o ve hk'aw, sha tawˇ, pehˇ shiˍ hk'aw, pehˇ shiˍ chicken fong, let me see chicken fong. Ngaˬ haiˬ ve campsite yaˇ la la. Nyiˇ ce ve lehˬ, yaˇ lu tehꞈ, naˉ ve tehꞈ awˬ bon nuˇ hk'aw maˇ ve tehꞈ maˇ maˍ dawˇ nawˇ tehꞈ la. Shu yaˇ a yeˬ te leh te caˇ piˍ jaˇ law law. Meh ba yeˬ hk'aˬ ne a camping te tuˬ awˬ hk'e awˬ ma awˬ suhˍ yuˬ la law. Ngaˬ hk'e shaˍ ceh maˍ te ngaˬ suhˍ. Ngaˬ na lo. Mehˍ ha leh jaˇ la ceˇ mehˍ. Chi ve k'oˆ te jaw yuˬ. Nawˬ ve expert mehˍ laˬ law. Hk'aˬ lo chu lo, hk'aˬ lo chu lo na vaˬ leh te. Na vaˬ te, na vaˬ te awˬ cheˇ te leh awˬ hkeh te caˇ leh, chi baˬ, shawˉ li shawˉ li a ve, chi baˬ. Ngaˬ na yaˇ miˇ na. Awˬ g'i maˇ te leh, chi law chi meh jaˇ chi law. Hk'e mehˍ ve meh tcuh te suhˉ e, naˍ ve meh meh leh. Awˬ meh ba ve a chi tiꞈ shehˍ naˍ meh ba nawˬ ve kanˉ piˇ laˇ. Chi maˇ meh sheˍ e. Ngaˬ na beˇ laˇ meh. Shehˆ shehˆ te yaˇ, k'oˆ ma shehˆ shehˆ te yaˇ, ngaˬ ve te, ngaˬ ve te chi pehˇ shiˍ leh, biˇ ngawˬ hehꞈ, biˇ biˇ ngawˬ hehꞈ. G'a teˇ g'aˇ nawˬ teˇ hkui, Laˇ huˍ g'aˇ ve, Laˇ huˍ g'aˇ Laˇ huˍ te laˬ heˆ g'aˇ ceˇ. Laˇ huˍ ve g'aˇ leh a ceˇ mehˍ, Laˇ huˍ te laˬ ceˇ mehˍ. Laˇ huˍ ve g'aˇ te g'a laˬ. Biˇ ve paˉ, chi ve chi ve, meh ve chehˇ maˇ laˇ. Nawˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ na lo. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ chi teˇ caꞈ ve sheˍ. Nawˬ hoˉ saˍ saˍ suhˍ ke peꞈ. Nawˬ ve saˍ suhˍ ke peꞈ. A moˍ kiˇ taˍ tuˬ hk'a. Ngaˬ piˍ pehˍ nehˬ a g'a tuˬ sheˍ law. Piˍ pehˍ nehˬ a ve ngaˬ dawˇ nawˇ leh g'a tuˬ sheˍ law. Piˍ pehˍ nehˬ cawˬ chehˇ ma. Piˍ pehˍ nehˬ maˇ cawˬ shiˉ shaˍ maˇ hkiˬ awˬ ceˇ. Awˬ suhˍ mehˍ, laˇ ve mehˍ ngaˬ ve teˇ hpaˍ. Choˬ lo shaˉ laˇ kuiˬ, choˬ lo laˬ laˇ kuiˬ, choˬ lo. Chaw zuhꞈ ve te chehˇ. Maˇ cawˬ paˍ tehꞈ miˇ shiˍ laˇ ve sheˍ. Na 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 da ha na ti. Cuˬ teˇ laˇ. Cuˬ teˇ. Ngaˬ ve htawˇ hkaˍ yaꞈ ngaˇ. A suhˉ daꞈ yuˬ hk'a lo na mvuh. Taˍ laˇ. Chu hkawˇ ka hkawˇ. Mvuhˇ cha shehˍ law lo teˇ htawˇ ve. Trailer na daꞈ chehˇ ma na tsuhꞈ iˉ daꞈ chehˇ. Viˇ veˬ heh. Viˇ veˬ-oˬ, chaw na iˉ cawˇ chehˇ nawˬ. Chaw daꞈ chehˇ yaˇ paˍ tehˉ-oˬ. Na na mehˆ tsuhꞈ. Chaw ngaw chaw mvuhˇ cha shehˍ law lo tsuhꞈ daꞈ heh law. Right here, this space. Nawˬ canopy cawˬ chehˇ. Chaw ceh taˇ te, diˇ jaw leh chaw teˇ kaˇ heˆ. Taˇ te iˉ lo a. Tawˇ la htaˇ. Hk'e mehˆ a suhˉ ve g'a tuˉ ve cawˇ jaˇ law, a suhˉ maˇ jaˇ law, choˬ shu kaˇ laˇ a suhˉ htawˇ laˬ heˆ. A miˬ ma ceh te leh, a miˬ ma ceh te hk'e mehˉ ve. G'awˇ chaw mehˍ chaw, zuh viˇ a ceh mehˍ, chaw te viˇ a ceh mehˍ tent. Awˬ ki g'a te viˇ chehˇ. You need a truck. You need a truck for trailer. Chi miˇ a trailer cawˬ la. Hk'e te la leh, lu truck maˇ cawˬ te leh. A miˇ a la piˇ hk'e jiˇ maˇ te gaˇ ceh a mawˬ. La pawˆ gaˇ ve lu ma lu shaˍ la ceh. Miˇ shiˍ na vaˇ te ceh, mehˬ naˇ hk'aˇ na vaˇ te ceh, nawˬ la lo leh. Kaˇ laˇ. Iˉ te iˉ, iˉ oˇ ve a naˉ ve awˬ htaˇ cover te ve teˇ g'aˇ ga te viˇ hehꞈ, teˇ htawˇ na leh ga te viˇ ga hkawˇ leh. Hoꞈ ve ga hkawˇ. Yaꞈ nyi 4th of July te leh Becky iˉ shawˍ ve ve mehˍ ngawˇ cheuˬ. Ngawˇ cheuˬ ngaˬ. Shu ba hk'aˇ leh teˇ g'aˇ hiˉ daꞈ ce law. Mehˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ leh hiˉ tuˬ ce law hk'aw taw ma naˍ yiˇ. Maˇ te oˇ leh hpu hk'aw taw ma pehˍ yiˇ awˬ naˍ nawˬ oˇ leh. Laˬ leh kuˇ cheuˬ lo leh kuˇ. Suh awˬ peˍ awˬ peˍ te yaˇ chehˇ law. Naˍ naˍ yiˇ cawˇ naˍ teˇ kaˇ. Rose te ve maˇ, Rose cawˬ ve maˇ. Kaˇ laˇ. G'awˇ laˇ jawˇmawˇ president. Oˇ ve flag ve president te ceh. Biden. Laˇ huˍ ve president ceh mehˍ a miˇ. Yawˇ geh laˇ ve awˬ maˇ g'a leh a, lu hk'aw maˇ zuh ceh mehˍ. Hk'e te chaweh lo, chaweh lo hk'aˬ zuhꞈ g'a laˬ. Laˇ ve, laˇ ve ngaˬ tcuh. Meh htaꞈ meh hkaˉ kehˬ laˇ ve ngaˬ tcuh. Awˬ nu miˇ te maˇ laˬ miˇ sheˍ-oˬ, nawˬ blu tehꞈ. Awˬ nu miˇ te, blu te hkawˇ sheˍ, nawˬ cawˬ chehˇ ve. Maˇ na laˬ ve. Nawˬ blu maˇ yuˬ laˬ ve a miˬ ve tehꞈ na ve awˬ hk'aw ne hkawˇ sheˍ ve yaˇ. Sheˍ laˇ, choˬ lo ngaˬ choˬ choˬ lo cawˬ chehˇ. Ngaˬ choˬ, daꞈ jaˇ la, daꞈ jaˇ la, Flag Day la. Favorite hat. I have like this. Yeah, wait. Laˇ laˇ ve laˇ, laˇ law ve laˇ ve laˇ. Yaꞈ nyi Flag Day ceˇ mehˍ, ngaˬ choˬ Flag Day te leh, 4th of July. Oˇ ve, nawˬ hteˇ tiˉ te leh hkawˇ ve daꞈ ve law, a meh ne hk'e te te chehˇ yaˇ. Chi cawˇ jaˇ meh meh htaꞈ ngaˬ choˬ, choˬ cawˇ jaˇ ha, choˬ cawˇ jaˇ ha. Nawˬ ve tarp hkawˇ ve kuˇ kiˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve hk'aˬ biˇ biˇ la nu hehˍ la laˇ. Taˇ te va, taˇ te va-oˬ, nyiˇ heˆ awˬ k'awꞈ k'awꞈ to geh caˇ law. Naˍ yiˇ mvuhˇ chaꞈ shehˍ law laˇ, naˍ yiˇ daꞈ hehˍ law. Ngaˬ teˇ pawˆ lehˬ baby cuˬ hk'a pehˍ hpehꞈ. Gaˇ teˇ hk'e te ve, luˇ awˬ taˇ geh vaˬ laˇ, naˍ shaˉ law luˇ geh ve, nyi jaˇ chi ve, luˇ awˬ cawˬ taˇ laˇ ve vaˬ. Cawˬ te g'uˇ k'o, hkawˇ ve daꞈ ve law, hkawˇ ve daꞈ ve law. A miˬ ma ceh chi. Play, play. Ka te viˇ chehˇ chi. Mvuhˇ hpiˇ hk'aˬ, mvuhˇ hpiˇ hk'aˬ mehˍ. Maˇ k'aˉ jaˇ hk'e, hk'aˬ cawˇ cawˇ chehˇ g'a law. Ngaˬ heˆ jaˇ kehˬ ma ve. Ka te viˇ chehˇ chi mehˍ, ka te daꞈ viˇ chehˇ mehˍ. Mehˆ hk'aˬ hk'aw htaˇ kehˬ la mehˍ. Oh, what you eating, baby? Baby food. You baby. You wanna see Emma's baby? Luˬ a jawˇ la maˇ yaꞈ bon ve awˬ nyi oˬ, miss you. Luˬ a hk'aw la. Awˬ g'uiˬ te hehˉ ceˇ, naˍ vaˬ g'uiˬ. Meh meh te hehˉ ceˇ, meh ma te hehˉ ceˇ. Awˬ hawˉ ke ceˇ, awˬ hawˉ kaꞈ ke caˇ e. Meh naˉ hk'aˇ zuhꞈ miˬ kaꞈ ma ceˇ. Zuhꞈ miˬ kaꞈ ma oˇ chehˇ yaˇ ve yawˇ ve aˬ miˍ haˉ te mawˇ leh g'a kaꞈ ceˇ. Daꞈ chehˇ law, hk'aˬ yiˇ daꞈ chehˇ law meh htaꞈ. Mvuhˇ cha shehˍ law law. Laˇ ve, shaw laˇ ve. Teˇ pehˇ la sheˍ. Teˇ pehˇ la tuˬ sheˍ. My husband, I don't know where. Na ngawˬ, na ngawˬ, na ngawˬ, na ngawˬ, na ngawˬ. Laˇ gaˇ ve leh kuiˬ. Iˉ jaˇ ve sheˍ la, iˉ jaˇ ve sheˍ la. Maˇ na va oˬ dawˇ hk'e maˇ ca maˇ chiˇ ve. Day two. Awˬ ciˉ te hia ve piˇ, awˬ ciˉ ca hia ve awˬ ciˉ a piˇ. Ca hia piˇ leh piˇ. Laˬ mehˉ laˬ. Yaˇ, na nyi shehˍ leh taˍ g'a haw. Yawˇ na ngawˬ yawˇ hkanˍ haˉ na mawˬ, yawˇ hkanˍ haˉ leh haˉ vaˇ mawˬ. Hk'aw hpaˇ ma hk'e taw g'a ve laˇ. Naˍ liˇ hk'a pehˇ a piˇ-oˬ. Awˬ jawˇmawˇ ma le, jawˇmawˇ ma, jawˇmawˇ ma, jawˇmawˇ ma. Naˍ cawˇ ve yawˇ a chehˇ yawˇ naˍ ngawˇ yawˇ hkanˍ ve naˍ haˉ-oˬ ve ngaˬ naˍ ciˇ hk'aˬ liˇ g'a ve laˇ, naˍ awˬ daꞈ haw daꞈ yoˬ. Hk'e le yawˇ a nyi geh haꞈ gaˇ naˍ maˇ shiˍ heh leh, naˍ ngawˇ nyi. Okay, guys, come sit. A meh la maˇ ga shawˍ meh lu ciˇ ve leh. Taˇ la heˍ k'oˆ ve. Taˇ la heˍ k'oˆ ve. Get on your own chair. Awˬ caˇ laˇ shiˍ ve taˍ laˬ leh a maˬ hteˇ tcuhˍ htawˇ ke la ve. Mama, you want egg? Maˇ laˇ ve a ca kawˆ kuiˬ meh, cawˬ chehˇ nawˬ. Chi ve leh caˇ laˇ taˇ laˇ yaˇ teˇ shiˍ leh oˇ maˬ. Juji, come eat first. Tomorrow we're going to paddle. Mama, little bit this way. Viˉ liꞈ naˉ ve aˉ laˬ k'oˆ te tiˉ, aˉ laˬ cawˇ kaˉ ve Awˬ caˇ meh, awˬ caˇ heuˆ chi lo. Maˇ jaˇ ve, laˇ law sheˍ, maˇ law sheˍ. Lawˇ a ciˉ miˬ paw haˉ kehˬ nyi-oˬ. Nawˬ lehˬ teˇ nyi piˇ teˇ nyi ngaˬ hui ha sha shehˍ bon a ga shehˍ pa taw k'o nawˬ ve awˬ bon awˬ ma chi ve jaˇ-oˬ. Awˬ tiꞈ chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ shehˍ yawˇ ha sha leh ga leh ngaˬ hui choˬ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ te te leh maˇ caˇ e htaˇ k'o nawˬ ve awˬ bon awˬ ma chi ve jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui chi ma leh g'a caˇ e htaˇ caˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ leh chi ve cuˇ laˬ leh nawˬ k'o g'a shaꞈ teˇ kanˉ te g'a tuˬ nawˬ teˇ ceuˬ te g'a lo yaw kuˬ chehˇ leh ha sha leh ga sheˍ leh caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ le nawˬ tsuhˇ kuˬ tsuhˇ g'a sheˍ leh ngaˬ hui yaˇ nyi g'a caˇ laˇ leh Choˬ lo jiˇ leh miˬ leh caˇ la chiˇ jaˇ ve, caˇ maˍ bawˇ sheˍ ve taˇ tuˬ sheˍ. Hk'a leh mehˬ naˉ hkaˇ nawˬ ve a te laˬ heˆ. Naˍ va. Naˍ va. A loˬ ngaˬ hk'aˬ nuˇ pa iˉ choˬ lo. Fawˉ cawˬ lawˬ ngaˬ fawˉ bawˬ iˉ g'a la. Oˇ choˬ oˇ yi te laˬ heˆ. Mehˬ naˉ hkaˇ, mehˬ naˉ hkaˇ te ve. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ceˇ ngaw chi a loˬ. Caˇ peꞈ chi tsuhˇ dawˬ leh te ceˇ. Yaˇ. Shiˉ suhˍ shaˍ tawˇ pehˍ shaˍ. Ceˇ hawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kanˉ hk'aw tawˍ ma naˍ heh naˍ chi lo camping te lo. A kanˉ te kiˬ laˬ haˉ chehˇ ceˇ. Ve a kanˉ te kiˬ heˆ ceˇ. Mvuhˇ caˬ chehˇ ceˇ mehˍ, mvuhˇ caˬ chehˇ ceˇ mehˍ. Awˬ ceuˬ mehˍ, chi lo gaˇ mehˍ. Chi lo kaˇ lo a lo, a kaˉ daꞈ jaˇ lawˬ. A kaˉ daꞈ jaˇ lawˬ. Hkiˬ nuˇ maˬ nuˇ. Hkiˬ nuˇ nuˇ e yiˬ haˍ jaˇ. Awˬ naˍ teˇ zuhꞈ maˍ a nehˬ a mehˍ. Awˬ baˬ-oˬ, choˬ teˇ zuhꞈ maˍ a cawˬ lo laˇ law. Yawˇ laˇ shaˍ. Laˇ shaˍ teˇ chaw maˇ te ngaˬ tcuhˍ tiˉ shaˍ. Daꞈ jaˇ laˬ kaꞈ. Ngaˬ hehˉ awˬ naˍ nawˬ iˉ te gaˇ chehˇ te. Naˍ hpawˇ suh lo k'ai, naˍ hpawˇ lo k'ai. Ngaˬ hpaˇ mawˇ ngaˬ caˬ shiˍ tuˉ leh dawˇ sheˆ sheˆ a. Mehˉ lawˬ. Ngaˬ ha la shiˍ chehˇ leh dawˇ chehˇ yaˇ hk'aˬ leh hkiˬ nuˇ nawˬ yuˬ ve mehˉ laˇ. I got it. No, I cover myself. I don't need you anymore. Chalo. Neˬ, ngaˬ hehˉ yaꞈ nyi teˇ ceuˬ te tuˬ yaˇ. Ngaˬ hehˉ yaꞈ nyi hk'e te gaˇ leh te tuˬ yaˇ. K'awꞈ k'awꞈ heˆ, k'awꞈ k'awꞈ heˆ. Kaꞈ k'oˆ heˆ, kaꞈ k'oˆ heˆ. Neˇ. Maˇ te jaw, te jaw te tuˉ yaˇ mehˍ cawˬ lo. Maˇ te jaw te tuˉ yaˇ ngaw choˬ. Naˆ kuˬ. Chi la yuˬ hkanˍ la ma. I got it. I got it. I got it. No, it's fine. Wanna go here. Yeah. I got you, I got you clear lo le. A na, gaˬ viˉ mehˍ mehˍ vaˇ haˆ. Ka le paw vaˇ, ngaˬ paw, mehˉ htaꞈ nawˉ paw htaꞈ, nawˉ paw htaꞈ na cuˇ lo ma. A gaˇ ve shu mvuhˇ viˉ ca te tuˬ sheˍ a. G'awˇ cawˬ. A miˇ htaˇ le maˇ te mawˬ jaˇ ca te tuˬ le a piˇ-oˬ. Yiˇ kaˇ htaˇ lo ve, ha kawˇ caˇ ve, lawˇ kaˉ yiˍ liˇ hkeh nyi hk'e te, ve g'a kuˇ lo mehˍ. Yiˇ kaˇ te cawˇ na na. Hkiˬ kuˇ yiˇ maˇ te tawˇ na te. We made it. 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 Ngaˬ naˉ hk'aˬ shaˍ shaˍ la g'a chehˇ la hk'e te gaˇ leh te chehˇ la. Chi hpawˇ la gaˇ leh, a k'aˉ hk'awꞈ geh gaˇ shaˍ tehꞈ. Aˉ duˬ ve maˍ nehˉ la mehˍ laˇ. Ngaˬ tcuh meh tcuh teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ k'awˇ ve chehˇ naˆ. Nawˬ shiˍ chehˇ. Hto a ma. Awˬ chawˬ ngaˬ ve kaꞈ paw chiˇ shiˍ leh. Lawˇ kaˉ lo mawˇ tsaˇ ve maˇ tsaˇ. Teꞈ chehˇ leh, oˇ chi mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, hk'aˬ nuˇ paˍ caˇ piˇ leh, ciˉ shiˍ caˇ ceh mehˍ. Haiˉ laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ lawˬ. Hiˉ miˬ le mawˬ daꞈ leh teˇ pawˆ cawˬ. Ngaˬ yaˇ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ ciˉ shiˍ caˇ ceh mehˍ, hk'aˬ nuˇ paˍ caˇ piˇ leh. Chi teˇ hpaˍ hiˉ awˬ hiˉ ceh lawˬ. Aˬ htawˇ leh maˇ k'oˆ laˇ. Chi teˇ a, awˬ hk'e te a ceh mehˍ. A lo meh jaˇ, yaꞈ pehˉ nyi hehˉ g'a pawˇ lo meh laˇ. Nyi hehˉ te g'a caˇ meh laˇ. Hk'e te caˇ ceh. Aˬ chi naˆ tawˇ g'a ve uˬ htaˇ hehꞈ. YouTube awˬ meh chi teˇ uˬ htaˇ oˬ. Hk'aˬ nuˇ paˍ leh, ciˉ shiˍ caˇ ve a shu ve a nuˬ hkawˇ g'a tawˇ ve chi hpaˇ lehˬ meh jaˇ te. Laˇ suhˍ cawˬ laˇ. Laˇ suhˍ g'a e. Hkawˇ lehˬ ngaˇ dawˬ laˬ teˇ chi dawˬ laˬ. Ngaˇ dawˬ leh, ngaˇ dawˬ. Uˬ htaˇ. Caˇ ngawˬ laˇ, caˇ ngawˬ piˇ meh ve. K'o k'oˆ ve laˇ teˇ pawˆ. Thank you very much. Awˬ bon uiˍ jaˇ. ขอบใจหลาย ขอบคุณมากครับ Hk'e ngaˬ iˉ te te ngaˬ a. Chi laˬ heˆ. Hkawˇ tawꞈ ma ca meh heˆ laˬ. Teˇ chaw leh pa ma ceˇ mehˍ chi a. Hk'aˬ tcuhˉ le. Te te laˇ. Hk'aˬ te mehˍ tawˇ la ma naˍ hkawˇ. Yaꞈ ngaˇ dawˇ g'a ceˇ mehˍ naˍ hkawˇ taˉ ve. Hk'e hk'aw shaˍ. Yaˇ lawˬ mehˍ, yaˇ lawˬ mehˍ. Mehˍ jaˇ lawˬ. Mehˍ jaˇ lawˬ na caˇ. Jaˇ laˬ lo, yuˇ ve a, yuˇ ve a ngaˇ caˇ. A shu suhˉ ceh cawˬ e na ve. A shu suhˉ ceh cawˬ e. Okay, let me go wash this more. Look at. Mehˍ jaˇ lawˬ. Aˉ hpeꞈ ca k'oˆ te ceˇ meh jaˇ ceˇ naˉ ve teˇ ceuˬ te a. Awˬ bon g'a jaˇ, awˬ bon g'a jaˇ, te caꞈ sheˍ a. Nyi ma leh te caꞈ awˬ bon g'a jaˇ ne. G'uˇ choˬ mehˍ yaꞈ pyaˉ Independence Day ceˇ hk'e te, biˇ ki hk'a neh viˇ leh, biˇ ki hk'a neh viˇ leh awˬ hkeh te caˇ ceˇ mehˍ. G'uˇ choˬ hu maˬ yiˇ, saˍ laˍ ma chi ve a, saˍ laˍ ma hu maˬ maˍ chehˇ a mehˍ ngaˬ hui a. Kaˇ ve laˇ. Nawˬ mehˆ nawˬ uˉ chehˇ ma. Nawˬ uˉ chehˇ. G'uˇ choˬ a loˬ, ngaˬ nuˇ shaˍ yiˇ. Meh jaˇ meh jaˇ. A loˬ. Hk'aˬ htaˇ iˉ shiˍ teˇ hpaˍ geh la cawˇ sheˍ law. G'a caˇ law. Shehˆ ve le lo, shehˆ ve le. Shehˆ ve le lo, caˇ sheˍ shehˆ ve le. Ngaˬ teˇ teˇ. Freedom, free food. Yes. Oh, thank you, Jesus. Meh jaˇ tuˬ law. Free ceˇ law ngaˬ law, land of the free because of the brave ceˇ. Are you free? I'm free. Awˬ cawˬ hk'e ka pehˍ law. Awˬ cawˬ hk'e. A loˬ laꞈ ceˇ laꞈ ceˇ law mehˍ awˬ cawˬ. Ke caˇ miˇ sheˍ. Ke lo. Chaw lo nawˬ aˬ hkehˉ kaꞈ leh aˬ hkehˉ ca yuˬ ve. Kawˬ liˇ kawˬ kaˇ. Kawˬ liˇ kawˬ kaˇ k'o te ceˇ. Daꞈ jaˇ law mehˍ, biˇ ki teˇ hpaˍ iˉ ve leh hk'a shuˍ shuˍ a. Independence Day celebration, 4th of July. Are you free? Yeah. It says you're free. Can I have you? Yes. I'm free too. Hello, mehˬ jaˇ, go, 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 go. Paˍ teˇ ki caˍ ve. Naˉ ca kiˬ. เอาแล้วไหม แค่นี้หรือเปล่าครับ เอาละครับ Thank you. My baby. Teˇ g'aˇ le ngaˬ ngawˬ yaw beuꞈ jaˇ mehˍ, ngaˬ lehˬ caˬ caˇ shaˍ. Kuˬ laˇ kuˬ chehˇ yuˇ hkanˍ mehˍ, kuˬ laˇ kuˬ chehˇ. Like a good neighbor, stay on the That is so me. Good neighbor show up when you need them. Honey, bring me the rice right there. Dawˇ ngaw puiˉ le maˇ loˍ, ca maˇ jaˇ hk'a. Suhˍ Friday morning a lehˬ, Friday morning tuˬ a leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te chehˇ ceh mehˍ. Yaꞈ nyi July 5th leh, nyiˇ chi teˇ hpaˍ hk'a yaˇ te ce. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te tawˍ taˉ tawˍ taˉ g'a caˇ law. Kiˇ teh ve awˬ chi viˇ laˬ sheˍ a, viˇ laˬ sheˍ laˇ. Awˬ chaw chi teˇ a, g'aˇ shaˍ htu te le nawˬ te, g'aˇ shaˍ hkawˍ ce. Naˬ ve teˇ a bawˬ g'aˇ hpaw mawˇ caˍ ce mehˍ. Tawˍ taˉ tawˍ taˉ teˇ pehˇ teˇ ceuˬ te. A htu te le nawˬ te a piˍ a laˇ. Mehˍ baˬ te piˍ a ce. Awˬ chaw bawˬ cehˬ teˇ a g'aˇ, g'aˇ hpaw mawˇ caˍ ce yaˇ mehˍ maˍ caˍ caˍ la ce. Awˬ chaw a piˍ awˬ ngaˇ teꞈ chehˇ law. A piˍ awˬ ngaˇ teꞈ chehˇ awˬ chaw. A shawˉ piˍ laˬ la ve. G'a chehˇ lawˬ leh, fawn caˇ laˬ k'oˆ te le. A hpeꞈ cehˇ laˬ, a hpeꞈ cehˇ laˬ. mehˍ. Oh, Lenny, Lenny, oˇ ve, tell your sister to get the water. I still have a probably like 50 gallons. Yeah, if not, I'll give it to someone. I mean, very good. Chi teˇ hpaˍ miˇ g'awˇ taˍ ceˇ shaˍ a lonˉ shaˍ piˍ chehˇ g'awˇ shaˍ kuˬ, shaˍ kuˬ shaˍ piˍ leh leh. Shaˍ kuˬ shaˍ piˍ. Awˬ chiˇ ga te laˬ leh shu ki ve ceˇ la mehˍ k'oˆ tuˬ. Nyi g'awˇ ki ve, nyi hehˉ awˬ hk'aˬ shaˍ shaˍ ngawˇ co. Yuˇ hk'aˇ ve luˇ hk'oˆ yuˇ keˬ k'oˆ ve chehˇ ngaˬ hui teˇ hkeh. Chaw lo uiˍ jaˇ leh peuˬ a hpehꞈ. Chi ve teˇ g'aˇ, na ko maˍ laˇ hpehꞈ. Yaˇ, g'awˇ co, g'awˇ htawˇ suhˉ yaˇ chi ve ngaˬ ve memories maˇ cawˬ hpehꞈ ngaˬ ve teˇ g'aˇ. Memories maˇ cawˬ hpehꞈ. Tuˉ nyi hkawˇ, tuˉ nyi hkawˇ. Cawˬ, cawˬ. Dawˇ tuˬ ma, dawˇ tuˬ ma loˍ ha. Awˬ choˬ mehˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te chehˇ ceˇ mehˍ. Awˬ ba mvuhˇ miˬ k'oˆ e, miˇ nyiˇ yaꞈ neˇ camping te hk'e taw iˉ maˇ cawˇ ceˇ shuˍ naˍ lo awˬ ba lo, awˬ ba mvuhˇ miˬ. Maˍ g'aˇ leh la teˇ naˍ la. Nawˬ iˉ hk'e te chehˇ ve chi hk'e shaˍ te maˇ g'a dawˇ. Chi le naˍ jaˇ. Yeah, time consuming. Awˬ ve awˬ yanˇ g'a yuˬ mehˍ. Awˬ yanˇ g'a yuˬ law mehˍ naˍ ve. Teˇ pehˇ ve te maˇ taˇ tehꞈ hk'aw ve mawˇ caˇ mehˍ. Ke, so te, te, everything. Go ahead. Iˉ ve ke meh haw. Iˉ ve awˬ hk'aw ve teˇ hpaˍ meh jaˇ haw. Awesome. G'aˇ ve ve leh yawˇ te ve laˬ yaˇ chi ve hpaˇ awˬ chi te meh leh. Maˇ kiˇ yaˇ gaˇ ve naˍ ve. Ngaˬ yehˬ nawˬ g'e piˇ laˇ. Ngaˬ yehˬ nawˬ g'e piˇ laˇ. Hk'aˬ nehˬ te caꞈ la ceh meh ma. A lo ngaˬ teˇ muꞈ hkuˬ ve law. Teˇ pehˇ teˇ ceuˬ te ceh. Mehˉ htaꞈ oˇ ve saˍ laˍ ma-oˬ, kehˉ shiˍ maˇ te iˉ ngaˬ viˇ yehˇ iˉ g'a law nawˬ. Everything, everything already. Yeah. A hpeꞈ maˇ kiˇ. Nawˬ a hto kiˬ caˍ na ve te. Shaˍ pehˍ bu tcuh caˇ ce. Hk'a sawˍ, hk'a sawˍ gaˇ ve. A miˇ ha ngaˇ mawˬ tcuhˇ laˬ leh zuhꞈ sheˍ. Hk'e leh vaˬ cuˬ la. Lo a ve awˬ maˇ g'a leh hkeh jiˇ duˬ leh. Geh ve-oˬ, geh ve co. Yuˬ ke ve-oˬ, yuˬ ke ve-oˬ, yuˬ ke ve-oˬ. A mawˬ, a mawˬ laiˬ hkawˇ laiˬ hkawˇ ngawˬ tuˬ-e leh, ngawˬ laˬ lehˬ nyi tuˬ-e. Zuhꞈ mehˍ a kaꞈ mehˍ heˆ, zuhꞈ mehˍ a kaꞈ mehˍ heˆ. Telephone hk'aˬ lo ceˇ paw ceh-oˬ. Nawˬ baweh htaꞈ-oˬ. โทรศัพท์ ceˇ, โทรศัพท์. Awˬ hawˉ ceˇ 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 awˬ hawˉ. Ehˉ piˍ kuˬ laˬ. Ehˉ piˍ kuˬ cawˬ. Chi ve awˬ hawˉ lo. Chi ve awˬ hawˉ lo. It's mine. Chi teˇ hpaˍ. maˬ htoꞈ chi ve maˇ htoꞈ. Ngaˬ suhˍ le awˬ chi a lo g'aˇ shaˍ teˇ hpaˍ g'a hpaw mawˇ ca. Caˇ peꞈ k'oˆ laˇ. Teˇ kaꞈ kaꞈ. Caˇ peꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ ce. Tawˇ kaˇ tawˇ naˍ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ ca kaˇ giˇ te ma. Friday. Tawˇ ve nawˬ le. Suhˍ laˇ haw leh g'a mawˇ yoˬ law, kaꞈ maˇ mawˇ law. Suhˍ laˇ haw g'a mawˇ chehˇ. Medina teˇ hpaˍ liˇ teˇ g'aˇ le yaˇ. Teˇ nyi hkawˇ Medina teˇ hpaˍ leh awˬ naˍ awˬ viˉ laˬ naˍ laˬ teˇ hpaˍ leh g'a mawˇ daꞈ. A miˇ awˬ ve hk'a pehꞈ nu mawˇ daꞈ. Ngaˬ yaˇ le a meh hpehꞈ teˇ geh g'a laˇ chehˇ teˇ hpaˍ. Bon caˇ meh, pehˬ caˇ law meh. Chi lo laˇ leh g'a caˇ g'a dawˬ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi te piˇ caˇ law, meh caˇ law chi le. G'a caˇ hpawˇ te a miˇ haˉ hk'a bon caˇ, bon caˇ. Chi suhˍ laˇ. Awˬ meh chu lo chi hk'e te na. Caˇ yaˇ gaˬ meh. Nyi a. Awˬ meh. Chaw yaˇ awˬ chi tehꞈ leh caˇ tuˬ a la hk'aw hpaˇ ma suhˍ hpaˇ ma. Nawˬ caˇ laˬ haˉ peꞈ. Lawˬ liꞈ ciˇ leh, le hk'e lo ngaˇ ca beˬ leh mawˇ ca tsuhˇ giˇ ce. January teˇ hpaˍ le, ha kiˇ daꞈ lo tcuh. Yaˇ, chaw maˇ suh shaˍ. Ngaˬ k'ai leh nawˬ mvuhˇ hk'aˇ suh maˇ g'a naˍ leh. A naˍ ve teˇ k'awꞈ chi tehꞈ laˇ hk'a-oˬ, maˇ cawˬ shehˍ kaꞈ ve ve oˬ. Cu cu ha ka leh haꞈ pehnˇ jaˇ sheˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ. A miˇ nyi taˍ leh a miˇ ha htaˇ hk'a gaˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ heh ngawˬ ha k'a leh k'o shiˍ k'ai ve mvuhˇ bawˆ chi mawˬ ve yoˬ. Biˇ shiˍ lawˇ sheˍ maˇ daꞈ maˇ na sheˍ teˇ ceuˬ leh nawˬ yuˬ k'awꞈ leh a meh yaˇ shawˉ awˬ yanˇ shiˍ k'o le a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e maˬ ve awˬ hkawˇ lo nawˬ piˇ laˇ sheˍ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ, ngaˬ heh g'uˬ leh teh laˬ heˆ te a leh maˇ caˇ htaˇ, nawˬ ve bawˆ chi mawˬ yaˇ-oˬ. Caˇ tuˬ hk'e g'a caˇ leh caˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ, shehˇ sha miˬ sha, dawˇ sha gaˇ sha heˆ teˇ ceuˬ le le, nawˬ geh lo cawˇ sheˍ ngaˬ heh awˬ hkawˇ lo oˇ peꞈ haˉ sha k'o lu sheˍ k'ai leh gaˇ tiˉ. Te leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ hk'aw lo caˇ tuˬ hk'e g'a caˇ la leh, tawˇ leh nyi kiˇ la kiˇ chehˇ kiˇ miˬ kiˇ awˬ yanˇ hk'aw lo kiˇ kiˇ awˬ teˇ kaˇ le le lo a, maˇ daꞈ maˇ na heˆ awˬ tiˉ beˬ heˆ lawˇ sheˍ teˇ ceuˬ le le a, nawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˬ heh awˬ hkawˇ lo oˇ peꞈ haˉ sha leh g'aw lu sheˍ k'ai leh yuˬ paw a sheˍ leh, lawˇ sheˍ awˬ bon hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh chiˇ mvuh leh lawˇ leh caˇ yaˇ-oˬ. Amen. Awˬ lawn. A pu ve nawˬ shuˍ maˇ la laˇ, nawˬ laˬ dawˇ ve. A shu to sheˍ. Ngaˬ chi kuˉ chehˇ na law, chi a kuˬ a shu caˇ oˬ leh. Ngaˬ naˉ hk'e kuˉ chehˇ a shu leh a kuˬ caˇ sheˍ oˬ leh hk'e te kiˬ laˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ chaw hk'a peh te miˇ hk'a peh te maˇ cawˬ hpehꞈ ve sheˍ. Shaw kawˆ ve sheˍ mehˍ ngaˬ leh hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ chaw miˇ nyi leh te heˍ maˇ mawˬ. Chaw maˇ mawˬ hpehꞈ ve sheˍ. Chaw ngaˬ ve miˇ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'e a teˇ hpaˍ laˇ. Hk'e chi te, nawˬ teˇ kaˇ kaˇ shaˍ. Teˇ kaˇ kaˇ shaˍ, teˇ kaˇ kaˇ shaˍ. Teˇ pehˍ taˉ teˇ pehˍ chi kiˬ heh hk'e te ve, hawˉ jaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Ngaˬ chaw chi teˇ hpaˍ gaˬ heˆ ceˇ. Chi teˇ hpaˍ leh lawˬ, awˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ haˉ heˆ. Shehˍ g'aˇ awˬ g'aˇ, ngaˬ miˇ nyi maˇ jaˇ shaˍ te leh, gaˬ chehˇ sheˍ lawˬ. Neˬ lawˇ g'a hpehꞈ laˇ. Teˇ kiˇ laˬ shaˍ mehˍ. Hpehꞈ jaˇ Starbucks g'a dawˇ shaˍ mehˍ. Starbucks dawˇ leh awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Coffee g'a dawˇ leh. Teˇ pawˆ lehˬ, teˇ kaˇ k'ai ho mehˍ. Teˇ kaˇ ve tuˬ shaˍ mehˍ chi ve leh hpehꞈ ngaˬ chaw chaw hk'a peh te miˇ nyi maˇ mawˬ. Teˇ pehˍ chi baˬ yoˬ. Teˇ pehˍ chi baˬ. Naˬ jaˇ naˬ jaˇ, hk'aˬ nyi nyi gaˇ Wednesday, Thursday, Friday. Hk'e te teˇ pawˆ Friday leh Saturday k'awꞈ taˍ law mehˍ teˇ kaˇ. Hk'e mehˆ maˬ chiˇ maˇ law laˇ, chiˇ jaˇ te te law le. Gawˬ gawˬ ve maˇ naˍ law, hk'e maˇ ceh chiˇ ve ga naˍ law. Naˉ ve i laˬ ve laˬ chaw le ne a ne te. A shu law le. Oˇ chaw mehˍ hk'e beh lo gaˇ. Chaw le chaw taˍ la. Chaw le lo chaw taˍ la ve. Aˉ zuhˬ laˬ ve leuˆ law tcuh. Ngawˇ tcuh mehˍ. A nyi hehˉ tcuh campground ngaˬ laꞈ heˆ chi lo law mehˍ. Chi lo neˬ hk'e te pehˇ paˉ lawˬ. Lo teˇ a nyi a. Lawˬ liꞈ hk'a pehˇ nuˇ maˇ shaˉ g'a law mehˍ ngawˇ choˬ. Teˇ a nyi a. Chi ve awˬ maˇ yehˇ hawˇ, chi teˇ maˇ yehˇ ngawˇ naˇ. Chi ve law mehˍ ngawˇ choˬ jiˇ leh jiˇ laˬ. Miˇ siˍ oˬ. Ngaˬ teˇ neˬ hk'e taw shaˉ g'a haw law lo. Chi ve maˇ yehˇ cawˇ chehˇ a. Ngawˇ choˬ neˬ hk'e law. Chi ngaˬ haˉ te htawˇ neh drive by te ngawˬ chehˇ. Lo a suhˍ la maˇ shaˉ g'a. Hk'e te laˬ leh htawˇ heˆ a, hk'aw te htawˇ g'a. Htawˇ maˇ g'a haw mehˍ. Iˉ hpawˇ shehˍ kaꞈ heˍ mehˍ yaˇ oˬ. Chi lo awˬ choˬ maˇ la k'awˇ jaˇ leh. Camera kiˬ laˬ law. Ngaˬ chaw mehˍ na camera kiˬ laˬ law mehˍ na. Ha kiˇ daꞈ jaˇ law mehˍ. Yehˬ ngaˬ chaw ngaˬ giˇ kiˇ na lo le nyiˇ htaˇ ve, nyiˇ htaˇ ve ce. Na lo hpawˇ shehˍ laˇ, yehˬ na ve teˇ g'aˇ te yehˬ yaw, maˇ peꞈ yaw. Shaˍ liˇ piˍ caˇ tuˬ cawˬ ngaˬ giˇ kiˇ ngaˬ chaw daꞈ jaˇ law. Chaw lo liꞈ shaˍ kiˇ. Suhˉ ceh g'a daꞈ ve maˇ cawˬ. Chaw leh daꞈ jaˇ law mehˍ. Yawˇ awˬ hpfuhˇ a ceh hk'aˇ leh, hk'e le chu lo ca haˉ teˇ ceuˬ maˇ ka law ngaˬ le. Chi lo ci leh nawˬ nyi haˉ la haˉ leh chu lo campground lo ca k'awꞈ haˍ tuˬ teˇ pawˆ. Ngaˬ ve ngaˬ na geh, ngaˬ ve chi lo na taˍ la, dawˬ liꞈ nu na taˍ la. Chi lo shehˉ ve le law mehˍ. A kiˇ daꞈ jaˇ. Chi lo g'a giˇ maˇ k'oˆ gaˇ hpehꞈ law. Suhˉ ceh liˇ g'a kawˇ daꞈ e. Eˍ shi liˇ maˇ cawˬ law. Hiˉ de mehˍ ve. A te ve tcuhˍ haw maˇ haw chiˉ te laˇ. Kanˉ te leh te laˇ. Shaˍ piˍ caˇ giˇ kiˇ liˇ daꞈ jaˇ ngaˬ chaw giˇ kiˇ. Chaw haw nyiˇ htaiˇ teˇ htaiˇ lo. Chaw mawˇ hpiˇ miˬ laˬ leh, naˆ hoˉ teˇ daꞈ giˇ leh, te ve pehꞈ jaˇ. Naˍ lo hpawˇ lo a nyi k'oˆ e heˆ, k'oˆ e heˆ naˍ cuˇ lo hpawˇ lo. A moˍ shawˉ ngaˬ ve chehˇ lo ce leh k'oˆ a tuˬ. Chehˇ lo le naˍ jaˇ taˍ la. Yeˇ g'aˇ lawˬ. Mawˇ hpiˇ ve chaw taˇ lo hk'aˇ chi ve haꞈ, taˇ lo hk'aˇ chi ve yaꞈ k'awꞈ ca kaˇ toˇ giˇ ve nyi ma sha oˇ lo. Relax te lo. Chi hk'e cawˬ te taˍ laˇ shaˍ. Dawˇ g'a hpawˇ leh a nyi kaꞈ ga lai lo. Kuˉ maˍ ve teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ. Maˇ shiˍ ngaˬ te maˇ la, ngaˬ dawˇ nawˬ. Ngaˬ te maˇ. Awˬ hkeh te ce. Ngaˬ lo ca leh kuiˬ lo ca giˇ k'oˆ a la, hkeh te ce. Saˍ piˍ caˇ leh, saˍ piˍ caˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ piˍ caˇ tuˬ ce. Ngaˬ yaˇ cheeseburger te ce. Saˍ lawˇ ga piˍ leh, chi awˬ hkawˇ mehˍ. Awˬ baˬ lo ca htawꞈ laˇ. Awˬ baˬ lo. Baˬ lo ngaˬ cawˬ. Chi awˬ baeˉ jaˇ lo. Chi awˬ baeˉ jaˇ lo. A sawˉ liˇ to tuˬ cawˬ a na, sawˉ hk'a pehꞈ. Sawˉ liˇ hk'a pehꞈ miˬ giˇ kiˇ laˇ. Daꞈ jaˇ lo mehˍ. Chi awˬ yehˬ k'awꞈ tehˉ nawˬ lo. Awˬ sawˉ ceh. A meh ngaˬ haiˉ na lo, lawˬ kaˍ lo mawˬ tcuh k'awꞈ ha leh, saˍ piˍ caˇ leh awˬ hkeh noodle te leh, burger teˇ hpaˍ teˇ caˇ teˇ ceuˬ, cheeseburger teˇ hpaˍ, hamburger teˇ hpaˍ, chaw teˇ hpaˍ, awˬ hk'aw liˇ ca htawˇ yaˇ. Awˬ hk'aw liˇ ca htawˇ yaˇ. Hamburger teˇ ceuˬ. Ngaˬ mehˍ. Miˇ nyi lehˬ yawˇ. Chi ngaˬ cawˬ. Miˇ maˇ jaˇ. Tawˇ ve miˇ shiˍ-oˬ. Nawˬ a shu liꞈ leh k'oˆ hk'aˬ hk'e kuˇ ve ha-oˬ. Nawˬ ngaˬ paˍ tehˉ miˇ ma leh k'oˆ hk'aˬ hk'e kuˇ ve mvuhˇ maˬ oˇ sheˍ. Ngaˬ mehˍ daꞈ. Chi mehˍ ngaˬ teˇ hpaˍ yuˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ a ceh ceh na yuˬ leh, naˍ jaˇ lo mehˍ jaˇ. Hk'e te a leh pehꞈ a pehꞈ naˍ naˍ. Tawˇ ve heh nawˬ a nyi kawˇ taw ve, nawˬ a htoꞈ te. Ngaˬ hawˬ ve lo laˇ. Chi naˆ hawˍ, ngaˬ chaw naˆ hawˍ chi teˇ, chi ve naˆ hawˍ mehˍ ngaˬ chaw ngaˬ mehˍ. Naˆ hawˍ htaw htaˇ ngaˬ piˇ piˇ. Chaw teˇ hpaˍ liꞈ yehˇ ce. Bon jiˇ liꞈ geh ceh chaw teˇ htaꞈ. Ngaˬ na htawnˍ htaˇ liꞈ upstairs. Chi ceh kiˇ laˇ. Awˬ ba lo. Awˬ ba lo. Naˬ teˇ kaˇ teˇ kaˇ mawˬ la mehˍ. Teˇ g'aˇ hto chi hu e. Chi second floor. Second floor. Ngaˬ hk'aw hk'aw yehˬ le. Ngaˬ daꞈ. Hk'aw hk'aw yehˬ le daꞈ ma. Paw na taˍ leh, chi teˇ chi teˇ ha, ngaˬ chaw, chaw leh hawˍ daꞈ jaˇ. Chi downstairs. Awˬ hawˉ teˇ htaˇ chi, hk'e te chi teˇ a biˇ kiˬ tsuhˇ kiˇ, biˇ kiˬ tsuhˇ kiˇ liˇ daꞈ jaˇ. Hk'e te naˉ taˉ yaˇ. Sehˉ htaiˍ ve law. Sehˉ htaiˍ, sehˉ htaiˍ teˇ htaiˍ taˉ te law. Sehˉ htaiˍ teˇ htaiˍ taˉ te. A loˉ a maˇ toˇ lo a te. Chi chi teˇ kaˇ zuh kiˇ. Chi chi teˇ kaˇ zuh kiˇ a. Daꞈ jaˇ. Chaw hawˉ baˆ lo. Daꞈ sehˉ chi le. A suhˉ hkaˇ ve cawˬ law. Sehˉ htaiˍ teˇ htaiˍ ve, a haˍ kiˇ daꞈ jaˇ. Ngaˬ chaw, nyi chaw hk'aw hk'aw yehˬ cawˬ a. Mawˬ tsuhˇ kiˇ kiˇ lo a cawˬ ve. Mawˬ tsuhˇ heˍ le ngaˬ chaw. Mawˬ tsuhˇ kiˇ daꞈ jaˇ. Chaw teˇ kaˇ zuh ve chaw, haˍ kiˇ daꞈ jaˇ law mehˍ. Chaw teˇ kaˇ chaw yaˇ zuh ve. Chaw yaˇ kaꞈ lonˉ te kiˇ daꞈ. Awˬ hawˉ teˇ htaiˍ k'awꞈ yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ. Yaˇ te mehˍ pa. Yaˇ k'awꞈ tuˬ yaˇ tuˬ, sehˉ htaiˍ teˇ htaiˍ yaˇ k'awꞈ tuˬ yaˇ tuˬ yaˇ. Chi ve nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ mehˍ mehˍ. Nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ. Hk'e te ve cawˬ piˇ maˇ teˇ htaiˍ. Nyiˇ kaˇ lo teˇ htaiˍ. Yaˇ tuˬ. Chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ liˇ zuh kiˬ chi teˇ kaˇ daꞈ la. Chaw zuh kiˬ mawˬ ha leh. Chaw zuh kiˬ maˇ jaˇ la. Teˇ htaiˍ. Chaw outside front parking lot. Paw leh naˉ nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ k'awꞈ taˉ. Nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ k'awꞈ taˉ. Nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ k'awꞈ taˉ. Nyiˇ htaiˇ teˇ htaiˇ k'awꞈ taˍ mehˍ naw. Hello. Nyiˇ htaiˇ teˇ htaiˇ k'awꞈ taˍ. We forgot the cheese. I'm gonna run to the store to get some for the burgers, okay? You want me to go with you? No, I can go, but I was just telling you I forgot. Oh, no, no. I was just looking for the cheese. I forgot. Don't do it. The market's 5 minutes away. Okay, okay. I mean, do you want cheeseburger? No, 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 no. Okay, okay. Chaꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ piˇ maˍ lo chi ve, naˆ hawˍ chi ve. Teˇ hpaˍ lehˬ, kitchen gaˬ ve. Ngaˬ miˇ ma hk'aˬ htaˇ le yawˇ camping te awˬ chiˇ te jaˇ maˬ yawˇ. Yawˇ laˇ ve awˬ chiˇ te jaˇ. Yawˇ laˇ awˬ chiˇ te jaˇ. Ngaˬ laˇ ve caˇ sheˍ teˇ ceuˬ. Chi awˬ hkeh caˉ leh nu leh. Htawˇ piˇ a. Shawˍ htawˇ piˇ a ngaˬ. Shawˍ htawˇ piˇ a chi g'a la. Chi hk'e taw te taˍ laˬ htaꞈ mehˍ nyi-oˬ, awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le gaˬ mawˬ. Ngaˬ paw htaꞈ Chevrolet le. Hkawˇ nyi maˬ yaꞈ nyi. A kanˉ maˇ daꞈ lawˬ leh chi mvuh tsuhˇ jaˇ leh. Family teˇ hpaˍ, ca lo chaw maˇ jaˇ mehˍ. Chaw maˇ naˬ jaˇ mehˍ. Family teˇ hpaˍ mvuh tsuhˇ. G'awˇ co ngaˬ heh. Mehˆ lo kaˉ hk'aw geh law. Lo kaˉ hk'aw geh.